Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Simeon Boyce. Tiyambe ndi mitu yake. President Chakwera wapempha achinyamata kuti azilimbikira pa ntchito za luso la manja zomwe ndizothandiza pokweza ntchito za chitukuko. Boma latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti boma lipitiriza kupereka mitengo yabwino yogulira fodya. Bungwe la UN Women lati adindo ayike chidwi chachikulu pa nkhani zofuna kukweza masewero a amayi ndi atsikana mdziko muno. Chambeni nkhani yakuti President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza anthu mdziko muno makamaka achinyamata kukhala olimbika pa ntchito kuti adzakhale odzidalira pa chuma. Dr. Chakwera amalankhula izi ku Lilongwe potsegulira msonkhano okambirana njira zopititsira patsogolo maphunziro aluso la umisiri. Dr. Chakwera anati ulesi pakati pa anthu siwabwino kamba kakuti umadzetsa makhalidwe ena oyipa monga kuba. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Potsegulira msonkhano okambirana njira zopititsira patsogolo maphunziro a zaumisiri m'matechnical college mdziko muno, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati luso la zaumisiri ndilofunika kwambiri pakati pa achinyamata ngakhalenso amalawi ena onse pofuna kuti akhale othandiza ku chitukuko cha chuma cha dziko lino. President Chakwera anati ulesi siwabwino makamaka pakati pa achinyamata kamba kuti umabweretsa makhalidwe ena osakhala bwino monga kuba. Dr. Chakwera pamenepa anathokoza bungwe la TVETA kamba kuonetsetsa kuti maphunziro aluso la zaumisiri akufikira pena paliponse mdziko muno. Kugwira ntchito lili mdalitso ndiye kuti ulesi komanso umbava m'matemberero. Ambiri sadziwa kuti munthu wa ulesi wakuba ngakhale zochita zawo zimakhala zosiyana, zikhulupiriro zawo makhala zofanana. Waulesi wakuba onsewo samakhulupirira kuti kugwira ntchito ni mdalitso ayi. Onsewo amaona ngati kugwira ntchito ni chinthu choyipa. Iye nkhani tabwerera panoyi, nkhani imeneyi yolimbikitsa kagwiridwe ka ntchito mdziko muno, chifukwa pamalo pomwe anthu sakugwira ntchito sipachedwa kubwera khalidwe la umbava. Kutere kuti mkamaona anthu akutiveta akumathamanga kusula achinyamata ndi kuwalimbikitsa kuti azigwira ntchito, muzidziwa kuti akuthandizanso kuti umbava uchepe mdziko muno. Potilirapo ndemanga pa budget ya 2025 mpaka mkatikati mwa chaka chamawa cha 2026 yomwe nyumba ya malamulo yavomereza lachitatu, President wa dziko lino anatsindika kuti nkofunika kusamala ndalama zimenezi kuti zipindulire amalawi eni ake. Dr. Chakwera anati salolera kuti munthu wina asakaze ndalama zimene zikadatha kupindulira Malawi pofuna kukwaniritsa zofuna zake. Palibe zomangodya ndalama za boma chifukwa komo wonse osololera ndalama zimenezi zimene sunazigwirire ntchito tinatseka. Tere tikanzindikira kuti pena mposatseka tukatsekaso pamenepo. Nudziwa kuti kutseka kwa makomo amenewa kudakwitsa anthu ambiri. Mpaka lero okwiya ndiyenga nkhani. Ndipo wena anayamba kale kukambirana kuti apeze njira zomchotsera Chakwera mboma kuti ajankasololawo. Ankasolola ndalama za Malawi aje ku State House ku Reserve Bank abwerereso mbomamo akapitirize ntchitoyo. Ine ndesi nchoka ndipo wonse okonda kudya zaulere. Wonse okonda kudya zaulere
akonzekere kupitiriza kundimva kuwawa mpaka 2030. Polankhula poyambirira Apio Katembo omwe ndi wapampando wakuluakulu oyendetsa ntchito za TVETA ndipo akuti bungwe lawo layesetsa mwazina kuzindikiritsa anthu kufunika kwa ntchito za umisiri pa chitukuko cha dziko lino. Apio Katembo atinso bungwe lawo labweretsa maphunziro ena atsopano pofuna kupatsa mwayi achinyamata kuti adziwenso zimenezi. Mawu ake president wa bungwe la anthu kapena makampani olemba nzawo ntchito la Employers Consultative Association of Malawi ECAM Ana Chavula ayamika boma chifukwa cholimbikitsa maphunziro a zaumisiri. Komabe apempha boma kuti ligule makina ena atsopano nkuwayika ma technical colleges ena amene alibe pofuna kupititsa patsogolo maphunziro a zaumisiri. Mawu ake Professor Agnes Malata naye watsindika kunena kuti popanda maphunziro a zaumisiri dziko la Malawi ngakhalenso maiko onse amuno mu Africa sangapite patsogolo pa ntchito zosamalira anthu komanso za chuma. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Phungu wa dera la Lilongwe City West George Zulu wayamikira boma kamba kathumba la ndalama za chitukuko za Constituency Development Fund CDF ponena kuti zathandizira kumanga zitukuko zosiyanasiyana mdera lake. Azulu anena izi mnyumba ya malamulo pomwe amapereka ripoti la chitukuko la mdera la aphungu. Zambiri mripoti la Olive Phiri ndipo akuwerenga ndi Madalitso Muhango. Lachinayi pokhala tsiku lomwe aphungu amatsogolera zokambirana, tsiku lili namba ndi aphungu kupereka malipoti a zitukuko zosiyanasiyana zomwe zachitika mdera lawo. Phungu wa dera la Lilongwe City West a George Zulu anati anthu a mdera lawo akhala kukumana ndi mavuto osiyanasiyana kwa nthawi yayitali kamba kosowa zitukuko zofunikira. Azulu anati kudzera mu thumba la ndalama za chitukuko za CDF tsopano akwanitsa kuthana ndi ena mwa mavutowa monga kumanga milatho, zipinda zophunziriramo komanso kulipira ophunzira mwa zina. Mupite mwachitsanzo kuntandire mwe ufuso chimbalame bridge imene malumikiza ntandire ndi ntsiriza tinamanga kugwiritsa ntchito za CDF. Mupite kuntandire komweko Streamside bridge imene malumikiza ntandire ndi ntsiriza tamanga ndalama za CDF. Mupite kuntandire ku Glorious bridge tamanga ndalama za CDF. Mupite kwa ntsiriza bridge tamanga ndalama za CDF. Mupite kwa Chisapo kuli Mwera bridge kuli Bwemba bridge kuli Zion bridge mpite kumeneko. Phungu wa dera la kumwera kwa boma la Mzimba a Emmanuel Chambulanyina Jere anagwirizana ndi zomwe Azulu ananena. Ajere ati kudzera mu thumba la ndalamali akwanitsa kumanga polisi yaing'ono, kukonza sukulu zosiyanasiyana komanso kumanga sukulu ya primary yokhala ndi makalasi oyambirira mwa zina. Kenako phungu wa dera la pakati pa boma la Nkhotakota anapempha nyumbayi kuti imitse zokambirana pofuna kupereka mwayi kwa aphungu kuti akonzekere zokambirana za lachisanu. Boma apereka ntchito yokonzanso msewu wapakati pa Uliwa boma la Kalonga kukafika ku Chiweta boma la Rumphi ku kampani ina kuti igwire ntchitoyi. Poyankhula atayendera ntchitoyi nduna yoona za mtengatenga ndi zomangamanga a Jacob Hara inati msewu waonongeka kwambiri kamba kuti wakhala usakukonzedwa kwa nthawi yayitali. Chimwemwe Milulu ali ndi zambiri. Msewu woyambira pa Chiweta mboma la Rumphi kukafika ku Kalonga ku chigawo cha kumpoto kwa dziko lino unamangidwa mzaka za ma 2000 ndipo pakupita kwa nthawi kuyambira ku Chiweta kukafika ku Uliwa mboma la Kalonga msewu wakumbika kwambiri ndipo galimoto zikuvutika kuyenda maka pakati pa Hara ndi Mbuta zomwe zikuchititsa kuti oyenda pa galimoto kuchoka ku Nzuzu kukafika ku Kalonga adziyenda maola ochuluka. Pofuna kuthetsa vutoli nduna ya za mtengatenga ndi zomangamanga a Jacob Hara yati boma layika padera ndalama zokwana 5 billion kwacha kuti msewu ukonzedwe. Mainje wakula kwambiri ndetu tufuna kuti ayike timati crash run mosakaniza ndi cement kupanga stabilize mabezi athu kuti akhale ngati kuti aukonza tikudikira surfacing tikudikira kuyikaso phula pamwamba apa mukhale modutsika musakhale ngati momwe mulili apa yayi ndi zimenezo contractor ayambapo posachedwa pompano moti mawa contractor kuyamba kusuntha apa kubweretsa equipment yake panopa. Phungu wa dera la Kalonga South Uchizi Nkandawire wati boma lachita izi mu nthawi yake. Taona nduna akupereka ndithu ntchito kwa contractor kuti agwire apapa kuchokera pa Uliwa kumapita ku Chiweta kuti msewu umene apa ukonzedwe anthu azidusa bwinobwino. Ndiye ndi chinthu chosangalatsa kwambiri
tachilandira ife ndithu mokondwa, tithokoze kuti zimenezi zachitika chifukwa madandaulo anakula. Mkulu wa bungwe loona za misewu ku chigawo cha kumpoto a Fletcher Nkandawire wati aonetsetsa kuti kampani yomwe itagwire ntchitoyi ikutsata zomwe agwirizana. Chimene chochitika pakali pano chona kuti tapeza contractor SOS Construction kuti atithandize kukwirira maenjewa ndi kuulimbisa msewu kuti anthu azitha kuyenda mwansanga, komanso mwina tithandizire kuchepesa kugula ma spare parts amene anthu akugula chifukwa cha kutha kwa msewu. Kampani ya SOS Construction ndiomwe yapatsidwa ntchito yokonza msewu. Chimwemwe Milulu, MBC Karonga. Nduna ya zaulimi Asamu Kawale atsimikizira alimi afodya mdziko muno kuti boma lipitiriza kupereka mitengo yabwino yogulira fodya. Akawale ayankhula izi ku Ntchisi pamwambo oyendera fodya omwe adakonza ndi abungwe la Agricultural Research and Extension Trust ARET. Akawale ati zaka zinayi zapitazi mitengo ya fodya yakhala ikuyenda bwino chifukwa boma lakhala likuyesetsa kuti alimi azipeza phindu pa ulimi wawo. Tindi zambiri mu ripoti la Rahim Kamwana. Alimi afodya anasonkhana pamene nduna ya zaulimi Asamu Kawale amayankhula nawo pamwambo wa chionetsero cha fodya kwa mfumu yayikulu Chiloko m'boma la Ntchisi. Akawale ati boma likuyesetsa kuti dziko lino lisabwererenso mu nyengo yakale yomwe alimi afodya amakhalira kudandaula pa za mitengo yogulira mbewu zawo. Iwo ati aonetsetsa kuti anthu ogula fodya akupereka mitengo yabwino kwa alimi. Zaka za mbuyo zapitazi 4-5 years zapitazi alimi akhala kulandira mitengo yabwino kwambiri, ndipo ifeyo tikuyembekezera kuti tipitirira situbwereranso mbuyo mulimi sazidandaulaso kuti mitengo sili bwino. Mulimi amene azidandaula kuti mtengo wake suli bwino vuto ndi iyeyo, chifukwa ndi kuti wabweretsa fodya wasasankha bwino, wabweretsa fodya muli zitsotso, wabweretsa fodya amene sayenera kuti abwere, ameneyoyo ndi kuti azilandiradi mitengo yosakhala bwino. Osati chifukwa kuti auction flows yathu siupereka mitengo yabwino, koma wafuna yekha iyeyo kuti alandire mtengo yosakhala bwino. Koma ifeyo ndife okonzeka, makampani amene amagula fodya akupanga ntchito yabwino kwambiri, ndipo tipitiriza kupangitsa kuti alimi athu afodya akhale osangalala muno m'Malawi. Mkulu wa bungwe lofufuza za ulimi wa fodya la ARET Albert Changaya walangiza alimi afodyawa kuti adzilima mbewu zovomerezeka ndi mabungwe a zaulimi kuti adzikolola fodya wapamwamba. Alimi ambiri timakondwa ndipo alimi onse timaphunzitsa kuti ayenekera azikhala ndi azigula mbewu yovomerezeka. Mbewu yovomerezeka ndi imene imachokera kwa ARET ngati imene takusokonyezerani apa ma ABH 1231 pakana 43, komanso mbewu yovomerezeka ine akampopi ngakhale ya chikopa. Koma alimi amene akungoyoyola mbewu ndiye kuti akuyembekezera kuti akhoza makumanadi ndi matenda osiyanasiyana ngati chaka chinocho chiwawu chinachuluka kwambiri. Ndiye chifukwa chimenecho chiwawu ndi bilimankwe tobacco mosaic virus anachuluka kwambiri. Chifukwa chachikulu chimene chimachitika zimenezo choti anthu akugwisa ntchito fodya wawo oyoyola. Misika ya fodya ikuyembekezeka kuyamba mdziko muno mwezi wa Mawa. Mmodzi mwa olemba nkhani pa masamba a mchezo a Julius Miti wakana mulandu umene akumuganizira kuti adafalitsa nkhani zabodza zomwe akuti zikusemphana ndi lamulo 60 gawo 1 la malamulo a dziko lino. Amiti anawamanga lachiwiri lapitali ndipo akuwaganizira kuti adafalitsa nkhani yabodza yokhudza kufufutidwa kwa mayina mkaundula wa bungwe la Malawi Registration Bureau NRB komanso la Electoral Commission. Iwo anakaonekera ku bwalo la milandu ku Lilongwe lachinayi. Patrick Dambula wadza ndi ripoti. A Julius Miti akuwaganizira kuti ati adalemba pa tsamba lawo la Facebook kunena kuti ati mayina a Malawi okwana 1,151,092 adafufutidwa mukaundula wa bungwe la National Registration Bureau komanso mukaundula wa anthu odzaponya voti wa bungwe la Malawi Electoral Commission. Amiti akuwaganizira kuti ati adachita izi pa 19 March 2025. Ataonekera ku bwalo la milandu choyambirira ndiye kuti mbali ziwiri aboma komanso oyimira oyimbidwa mlanduwa anatsutsana ngati kunali koyenera kuti oyimbidwa mlanduyu ayankhepo ngati mlanduwu akuvomera kapena akukana.
loya oyimira oyimbidwa mlandu akhwima mchizi anati nkofunika kuti mbali ya boma iyambe yapereka kale zikalata zoyenerera za mlanduwu kuti oyimbidwa mlanduyu azione ndipo adzapange chisankho choyenerera. Kumbali inayi mbali ya boma inafotokoza kuti zachitikapo oyimbidwa mlandu kuyankhapo ngati mlandu akuvomera kapena akukana ngakhale asadapatsidwe zikalata zoterozo, ndipo mlanduwu sukusiyana ndi milandu ina. Komabe popereka chigamulo chake, bwaloli kudzera mwa Principal Resident Magistrate Benjamin Chulu linakana pempho la oyimbidwa mlandu, ndipo pamenepa amiti adawafunsa kuti avomere kapena kukana mlandu, ndipo iwo anawukana mlanduwu. Mbali ya boma inati ili ndi mboni zokwana zisanu, koma inapempha masiku okwana 3 kuti mbonizi ziyambe zakonzekera. Pa nkhani ya belo, ambali ya boma anati sikofunika kuti oyimbidwa mlanduyu apatsidwe belo, ponena kuti ati zina mwa mboni zimene boma lili nazo ndi azinzawo a amiti ndipo akhonza kukasokoneza umboni. Ndipo mbali ya oyimbidwa mlanduwa omwe mwa iwo mulinso loya Sylvester Ayuba James anati kunali kofunika kuti bwaloli lipange chigamulo chake pa nkhani ya belo mwachangu, poganizira kuti oganizidwa mlanduwa angathe kukhala masiku ochuluka akadali mchitokosi chifukwa chakuti zikhoza kutheka kuti sabata yamawa kudzakhala tchuthi. Koma popereka chigamulo chake, bwaloli linati ligamulapo pa nkhani ya belo lachisanu 9 koloko mmawa. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, ndipo tionenso mitu yake. President Chakwera wapempha achinyamata kuti azilimbikira pa ntchito za luso la manja zomwe ndizothandiza pokweza ntchito za chitukuko. Boma latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti boma lipitiriza kupereka mitengo yabwino yogulira fodya. Bungwe la UN Women lati adindo ayike chidwi chachikulu pa nkhani zofuna kukweza masewero a amayi ndi atsikana mdziko muno. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Dziko la Malawi likufunika kuchilimika mwatsopano kuti ntchito yolimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo ionetse kuti ikutheka. Nduna yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo a Owen Chomanika anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano okambirana zomwe zinachitika ku msonkhano wa maiko okhudza kusintha kwa nyengo COP29. Austin Fukula wadza ndi zambiri. Ndunayi ati ngakhale Malawi akuchita bwino polimbana ndi kusintha kwa nyengo, nkofunika kuchita bwino koposa kuti pakhale kusintha kumene kukufunikira. Achomanika ati ngakhale dziko lakhala likupita ku misonkhano yokamba za nyengo kuyambira 1995, phindu lake silikukhala lochuluka pamene mavuto ogwa mwadzidzidzi akupitirira kuononga. Apatu iwo ati mkumanowu ndi mwayi woti adindo akambirane njira zoti kodi dziko la Malawi lingandire bwanji gawo lake la ndalama zokwana $300 biliyoni zomwe maiko otukuka analonjeza kuthandiza maiko osauka. So munamvanso kudabweranso thumba lina ake machidwa loss and damage fund. Tikunena panopa kuli ndalama zopitira 740 chakuti million kuthumba limene lolo. Pali ma condition yake amene maiko amayenera akhale pansi achite apply akwaniritse zinthu zina. Ndiye nkhani ndiona kuti ifeyo anthu aja apereka kujaku, anthu aja ayika zinthu zoti zichitike. Kodi ifeyo tikupanga chani kuti ma conditions enawo tiakwaniritse kuti tichite access ndalamazo. Kazembe wa dziko la Britain kuno ku Malawi, Fiona Rich, ati boma la kwawo likuthandiza dziko lino kuti anthu adzigwiritsa zipangizo zosawononga chilengedwe monga mphamvu ya dzuwa mwazina. Mkulu woyimira bungwe la UNDP mdziko muno, Afenera Frost, apempha Malawi kuti atsindike chidwi chake pochita maubale ndi kampani zomwe sizili za boma pofuna kukwanitsa kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Mkumanowu unapereka danga kuti nthumwi zoona za kusintha kwa nyengo zithe kugawana phindu lomwe Malawi wapeza, komanso kupereka ripoti la ku msonkhano wa maiko okhudza za nyengo omwe unachitika chaka chatha. Adindowa akambirananso zomwe akuyenera kukanena ku msonkhano wina okambirana za nyengo omwe ukachitikire mdziko la Brazil miyezi kubwerayi. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Bungwe loona za milingo ya zinthu la Malawi Bureau of Standards MBS lati lipitiriza kuonetsa kuti anthu mdziko muno akugwiritsa ntchito katundu monga zakudya zoyenera. Ofalitsa nkhani ku bungweli mayi Monica Kombe anena izi m'boma la Salima pomwe amataya katundu yemwe analanda mu sitolo zosiyanasiyana. Chisomo break
ali ndi nkhani yonse. Bungwe la boma lona za milingo la Malawi Bureau of Standards lakhala likutseka sitolo komanso kulanda katundu m'masitolo osiyanasiyana omwe eni wake anapezeka ataphwanya malamulo. Ndipo lachitatu bungweli linagwiranso ntchito yake ina yofunika kwambiri potaya ndi kutentha wina mwa katundu yemwe linapeza kuti ndiwonongeka mu sitolo zosiyanasiyana mdziko muno. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungweli Mayi Monica Khombe anati cholinga chawo ndi kuteteza miyoyo ya anthu mdziko muno. Katundu amene uti kutaya chifukwa choti ifeyo ngati Malawi Bureau of Standards taona kuti umene usoyenera kuti munthu adye kuzopereka chiopsezo pa moyo wa munthu. Ifeyo ngati Malawi Bureau of Standards ntchito yathu sikungo kulimbikitsa ntchito za malonda kokha, tilinso ndi udindo oyang'anira mtundu wa Malawi kuonetsetsa kuti katundu yemwe tikudya kapena yemwe tikugwiritsa ntchito ndoyenerera ndiponso ngapereke chiopsezo pa moyo wa munthu. Wina mwa katundu yemwe amutayayu ndi ufa wochokera ku kampani ya Rap Processors mowa otchedwa Ambuye Tengeni omwe adawulanda ku kampani ya Movirikana ku Mulanje, komanso zokumwa zozizitsa kukhosi zochokera ku sitolo za Sana. Chisomo Break, MBC, Salima. Alimi a zipatso komanso ndiwo zamasamba ayamba kupindula ndi chiletso chomwe unduna wa zamalonda ndi mafakitale unakhazikitsa mwezi uno. MBC itayendera masitolo a Shoprite, Chipiku ndi Ekhaya yapeza kuti malo mali a zipatso ndi masamba muli katundu wambiri olimidwa mdziko muno posiyana ndi kale. Upire Kaisa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa 14 mwezi uno unduna wa zamalonda ndi mafakitale udapereka chiletso kuti katundu wina monga ufa wachimanga, chiponde, uchi, madzi ambotolo, zikolopa, zipatso ndi ndiwo zamasamba zisagulidwe m'mayiko akunja. Lamuloli malinga ndi Avito Mbiko Mumba cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito zamalonda mdziko muno poonetsetsa kuti ntchito zikupezeka komanso kulimbikitsa chitukuko cha chuma cha dziko la Malawi. Ndunayi idawonjezeranso kuti zinthu zomwe anaziletsa kugulidwa kunjazi zidasankhidwa pambuyo powunika bwino zakuchuluka kwa anthu mdziko muno omwe ali ndi kuthekera kopanga katunduyu. Pafupifupi milungu iwiri chiletsochi chitakhazikitsidwa, malo mali ambiri a zipatso ndi ndiwo zamasamba m'masitolo ena akuluakulu pano pali ndi katundu olimidwa kuno ku Malawi. Zina mwa izi ndi mavwende, nanazi, nthochi, kokonati, tomato ndi masamba osiyanasiyana omwe amadzalidwa mdziko muno. Ngakhale izi zili chomwechi, zina mwa zinthu zomwe zinaletsedwa zikuonekabe m'maumali ena zomwe ati zili chonchi mpaka katundu yemwe anagulidwa chiletsochi chisanachitike athe. Chiletsochi ndi cha zaka ziwiri mpaka pa 12 March 2027. Upire Kaisa, MBC News, Blantyre. Bungwe la UN Women lati pakufunika chidwi chachikulu kuchoka kwa dindo pa nkhani zofuna kukweza masewero a amayi ndi atsikana mdziko muno. Pempholi wapereka ndi wachiwiri kwa nthumwi ya bungwe la UN Women kuno ku Malawi pomwe dziko lino limakumbukira ndi kukondwerera tsiku la masewero a amayi ndi atsikana. Zambiri mu ripoti ili la mtolankhani wathu wa zamasewero Foster Maulidi. Wachiwiri kwa nthumwi ya bungwe la UN Women Fatima Mohamed wati ngakhale osewera achitsikana akhala akuchita bwino mdziko muno komanso kunja, masewero a atsikana akupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga nkhanza komanso kuchepa kwa thandizo la zachuma. Muhammad ati pakufunika ndondomeko zabwino zopititsira patsogolo masewero a atsikanawa. Iwo ati bungwe la UN Women likhala patsogolo pa ntchitoyi. Wapampando wa komiti yomwe imayendetsa mwambo wa chikondwererochi Ngeni Gondwe wati tsikuli ndi lofunika kwambiri ndipo wapempha amayi kuti adzikhala ndi chidwi chokhala m'maudindo osiyanasiyana. Tikupitirira apatango yamba ndeti kabwerera apa patikonzekeretsa atipatsa maudindo ati tikatenge maudindo osiyanasiyana kuchokera ku sports association athu amene tili anda ndikumene koko ife tikunena kuti tikaoneka kuti ifeyo takonzeka atiphunzitsa ndifo konzeka kuti tenge maudindo amene tikuyena kutengawo kuti titsogolere ma sporting code osiyanasiyana amene ali Malawi muno. Komanso tikupempha kuboma ngati pali ma policies amene alipo amene akhazikitsa kukhuzana ndi sports atibweretsere tione kuti tikamayamba tikamapitirira tidziwe kuti tikupanga bwanji. Padakali pano bungwe la Malawi National Council of Sports lati silibwerera m'mbuyo polimbikitsa masewero a atsikanawa. Aive Chinangwa ndi mkulu wokonzanso ntchito za masewero ku bungweli. Popeza ndi mwezi umene noti kusangala amayi pa zimene achita ku sports ndikamasangalala ndi kuti munthu wina wake wachita bwino kumasewera ndi munthuyo ndi mzimayi komanso ndi mtsikana. Ndiye tinaona abe kuti tsiku labwino likhalira lero lino
mukati muone mmene timayenda atsikana mafika pena pake kuti accelerate action, tikulimbikitsabe maprogramu amene alipo. Ndiye nkhani yake ndionena kuti ifetu taiponda tipondeni azimayi ku sports, accelerate action. bungwe la UN Women lidakhazikitsa mwezi wa March kukhala wokumbukira ndi kulimbikitsa masewero a amayi pa dziko lonse, ndipo dziko lino lachita chikondwerero chaka chino pamutu wakuti kupita chitsogolo ndi masewero a amayi. Foster Maulidi, MBC Sport. Apo ndi pamtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Chakwera wapempha achinyamata kuti azilimbikira pa ntchito za luso la manja zomwe ndi zothandiza pokweza ntchito za chitukuko. Boma latsimikizira alimi a fodya mdziko muno kuti boma lipitiriza kupereka mitengo yabwino yogulira fodya. Bungwe la UN Women lati adindo ayike chidwi chachikulu pa nkhani zofuna kukweza masewero a amayi ndi atsikana mdziko muno. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mlani ndine Simeon Boys, ndikufunirani mmawa wabwino. FM kujamane yaiponyera kwako ya topano. Ndalama zokwana 500,000 kwacha zikudyedwa tsiku lililonse kudzera m'maprogramu osiyanasiyana mu 2FM kujamane. Opambana okwana 10 akudya chi 50,000 kwacha mosavuta pamene ndalama yachulukira. Ndondomeko yolowera m'maere a 2FM kujamane yaphwekanso. 1. Khalani ndi 500 kwacha yokha basi kutiyena mpamba kapena Airtel Money. 2. Imbani *410*06#. 3. Kenako ikani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Mukatero mulandira uthenga oti mwalowa nawo mgulu la anthu ojamane ndi 2FM kujamane. Lowani momwe mungatere kuti mwayi ojamane ochuluke. Chachikulu mverani MBC Radio 2FM. Zaife sachita kufunsa.